Turabahaye mwiriwe canke mwaramutse, bivaye naho umwe wese ariko aradukurikira aherereye. Twongera tubasaba kuza gukurikirana ibiganiro vyacu, ibiganiro vyiza cane, ibiganiro bijanye n'iterambere, ibiganiro bijanye n'ingene twokubaka ubuzima bwacu tukabaho neza, tugafungura neza, tukaba muri jardin nziza cane, muri make tukagira ubuzima bwiza muri rusange. Rero turaguhamagarira aho uri hose, uri ushobora kumva ururimi rwacu, urashobora kuba uri muri Amerika, uri Australia, uri hirya no hino kw'isi, uri muri Europe, uri mu Burayi nyene muri rusangi, uri Afrique du Sud, uri muri Egiputa. Turazi ko abantu bumva indimi nk'izi bakwiragiye mw'isi yose. Rero turabahamagarira gukunda ikiganiro cacu, kandi ibintu basangiza aho uri hose, bagenzi, wobikora. Ibintu basangiza ni ibintu vyoroshe cane ushobora gukora aho uri hose bikagenda neza, bikaguhindurira ubuzima. Ushobora kuba ufise amafaranga udakenye ivyo ufungura, ariko burya ijana ntiryanka mu rindi. Ni ukuvuga ukoze uwo mugambi turiko turabereka, aho uri hose urashobora kugira gute? Urashobora guteza imbere kurusha aho wari ugeze. Ni ukuvuga ibintu vyose wamubikura kw'isoko, ugasanga utuntu twose udukura kw'isoko, ugasanga igitunguru ugikura kw'isoko, ugasanga agatevere ugakura kw'isoko, ugasanga citronnelle uyikura kw'isoko, ugasanga agapiripiri ugakura kw'isoko, ugasanga amarengarenga canke ama végétaux yose ugasanga uriko ubigurira kw'isoko. Rero naho ufise amafaranga, ayo mafaranga urashobora kuyakoresha ibindi. Fata izo pots zanyu mwateremwo amashurwe amwe amwe, muze murazishiramwo amashurwe aribwa, muze murazishiramwo nk'ibiye ndiko ndabereka. Rero ivyo bintu bizobafasha naho ufise amafaranga menshi. Nkaba ndabahamagarira rero iyi video yanje gukurikirana umuntu w'umunyabwenge. Ndashaka kuyikurikirana umunyabwenge, kandi uyuguruye utari umunyabwenge ugombe uyireke, ntuyugurure. Ariko ndashaka niba uri umunyabwenge ukurikirane bino biganiro tubahereze. Rero nariko ndababwira ati si vyiza ko utwo tuntu twose utugura amafaranga. Urafise ahantu uba, urafise naho uba ufise ahantu hateye imbere, ukaba uba mu rupangu canke uba ahantu ushobora kuronka espace iri vide, urashobora kuyitunganya neza ugateramwo utwo tuntu twose nababwiye, ugateramwo nk'agatunguru, ugateramwo za tevere nariko ndababarira, ugateramwo nyene n'agatomati, ugateramwo ama fruits, inkere, utuntu twose nk'inkere z'ikizungu. Ziriya nkere mushobora kurima zirashobora kuja muri pot, urashobora gushira muri pot ugashiramwo ivu. Hama rero birya bintu vyose usuma ukura kw'isoko, ibirya nivyo bizohaza bikakubwira bikaba umwavu. Nzogaruka ndababwire ingene twebwe tugira umwavu ngaha. Ni ukuvuga umwavu kugira ngo tuwuronke, dufata ibintu vyose dukura hanze, ibintu vy'amababi, tukavyegeranya, tukabishira mu magunira, hama twaciye akantu tuza turabisukamwo. Hanyuma rero ibintu vyose navyo, ibintu vyose, kubera twege ngaha muri Afurika turacaronka espace yo guturiramwo ibintu. Ngaha muri Afurika rero ibintu vyose bimeze nk'amashashi, ibintu vyose bidashobora kubora, turafise ahantu akantu tubitereramwo tukabiturira bikagira umunyota. Rero vya vyasi vyose navyo tukaba tubikuramwo amase aza gutabira bino bintu. Iyo n'iyindi video nzobashikiriza. Rero umunsi nariko ndababwira muri rwa rukurikirane rwo kugira nte, muri rwa rukurikirane rwo kubandanya ndabereka jardin yacu ingene twayikoze ku buhinga bukomeye, kuri stratégie nyene ikomeye cyane. Urwego rumwe ni jardin, hariko amashurwe meza amaso ashobora kuraba akamererwa neza. Muga mu bundi buhinga nabwo ni ibifungurwa. Abana nkaha aye izi tomate mwazibona, urabona ko zisa neza cane, urabona ko zisa neza. Hari izikiri amashurwe, hari izikiri intuze, hari izikiri amashurwe, hari iziriko zirasha, hari iziri ari bitumbwe. Ivyo vyose rero mwabona, hariho nizo twashe ngaha, hariho nizo twariko turaha ngaha, murabona zisa neza cane. Murabona zisa neza cane. Ukeneye gukora isosi, zisa neza cane. Ukeneye gukora salade, zimeze neza cane. Ukeneye kugira agasalade, ntiworaba. Rero mwige gukora nk'ibiye vyacu kugira ngo mubeho neza, mubeho mutababaye, mugire ubuzima bwiza, kugira ngo bigere neza. Rero iyi video iza kurabwa n'abanyabwenge. Mwabonye nk'aka gatomate kameze neza cane, kameze neza cane. Uriko urakora salade, kameze neza cane. Rero ngaha twariko turababwira kugira ngo namwe mubikore aho mubaye. Mwibuke yuko twaberetse umumbati w'akataraboneka, umumbati washoboye gupima ibiro 15. Aho benshi barawubonye. Twabese kandi igiterwa c'umumbati kimwe cashoboye kugira gute? Cashoboye kuvako imyumbati 25. Video ngaha hasi murayiraba, muze kuraba ahantu hahise titre "Igiterwa c'umumbati kimwe cavuyeko imyumbati 25". Ivyo rero ivyo tubaha ngaha aye ni ibintu vy'ukuri, apana ivyo kubesha. Twabese ikigori cahise ibigori bitanu, ariko kandi turabona yuko hazohava hakomera ibigori bitatu, kubera twaronka ivyunyunyu bikwiye kugira ngo turashira mu mirima yacu. Okay, aha rero turabese uru rutomati narwo nyuma ko rwamye cane gose. Kandi ivyo byose nivyo tugerageza kandi tukagira réussite muri ya jardin yacu. Rero turabahamagarira abanyabwenge, mwishire mu ngiro. Abanyabwenge, muze gushira mu ngiro, bizobagira umusaruro. Birababaje kubona umuntu atagira ivyo afungura bihagije, nko ngaha muri Afurika iwacu canke aho duherereye, ugasanga mugabo urugo rwiwe yarutereko ibiti. Nk'akarorero, yaruteyeko imisederi, amajwari, sinzi ko muyumva. Kandi aho hantu aguma yakata imisi yose, kandi amutwara amafaranga, amutwara n'uburyo n'umwanya, ariko afise atagira ivyo afungura bihagije. Rero dukwiye guhindura ivyiyumviro, tugatera amashurwe aribwa kugira ngo bigende neza. Mubona ngaha urutomati rusa neza, kandi hepfo yarwo hariho indi shurwe risa neza ry'ikigori. Muraribona, none ishurwe risa neza. Umuntu ariko araba n'akavere kameze neza cane, karyoheye ijisho. Rero namwe turabahamagarira gutanguza uwo mugambi ngaha aye iwanyu. Ngaha kandi hariho ishurwe risa neza cane ry'iteke. Murabona n'ishurwe rimeze neza cane, risa neza, rifise akavere keza cane. Umuntu yinjiye ngaha iwacu ntagomba kuhava. Umuntu yinjiye ngaha iwacu agomba kuguma araba ibintu bihari ingene bimeze. Rero nzogaruka ndababwire ivyaryo. Aha naryo nyene hariya munsi, igihe caryo nicagera tuzosoroma amateke, kandi manini cane, tuzoyabereka. Kandi hejuru urabona ko ari ishurwe, kandi hariguma rifise itoto. No mu gihe co muci turafise système d'irrigation, turayabivomera bikaguma bisa neza, Ngaha rero ivyo vyose ni ibintu tugerageza kugira ngo bituzanire, biduhindurire ubuzima, bituzanire ubuzima bwiza. Twabetse muri jardin video twatanze ko hariho dushobora kugwiza irengarenga. Murabe ngaha hariya muri video twatanze titre rivuga ngo "Irengarenga zirashobora guhindura ubuzima". Ni ukuvuga ngo twabetse ingene tugwiza irengarenga, zimwe tukazibiba tukazifungura, izindi tukazireka zigakura zikavako imbuto. Kuvuga ngo ahantu urukurikirane rw'ibintu, ni ukuvuga ngo ntivyigira bicika, ni nk'umuzingi. Rero urashobora kuba ushaka ko dukorera jardin nk'iyi, unashaka harimo amashurwe ataribwa, hama tukawucangira n'amashurwe aribwa, bivanye n'ivyo wipfuza. Ivyoye turabigukorera. Nuko rero utaragira subscribe canke s'abonner, turaguhamagara kugira ngo ugire subscribe canke s'abonner, kugira ngo tugire umuryango muniniya cane w'abanyabwenge, tugire umuryango muniniya cane w'abarimyi, tugire umuryango muniniya cane w'abantu bashobora guhindura isi, abantu bashobora guhindura isi bakayigira ikibanza ciza gisa neza cane. Rero kandi tubibutsa yuko. Mubikoze nk'ukuye muzobaho ubuzima bwiza. Utuntu twose muzodukura muri jardin, muzoza kugura kw'isoko ivyo mudafise, uzosanga atari vyinshi cane. Rero kugira ngo mushobore kubaho ubuzima bwiza, mubeho mutababaye, tubibutsa ko turi mu mwaka mushasha mwiza w'2026. Turabifuza uzobabera umwaka w'amahoro, umwaka w'imigisha, umwaka wo gutera imbere, umwaka wo guhindurirwa ubuzima muri rusange. Ariko ivyo bizova he? Bizova mu maboko yacu no mu vyiyumviro vyacu no mu bwenge bwacu. Hama rero Umuremyi nawe agaca abidufasha kubishyira mu ngiro. Nuko rero turahamagara kugira ngo rero tugire umuryango muniniya cane, kugira ngo uze turabaha ibintu bitandukanye. Muravye amavideo yacu yose, murabona ngene jardin yacu imeze. Murabona ngene jardin yacu imeze, ari jardin nziza cane. Birababaje kuba waba uwa mbere mw'ishuri, hanyuma wageze mu buzima busanzwe bikanka. Mbere ugasanga warize n'amashure y'uburimyi, mugabo wagira mu buzima busanzwe bikanka. Tangura kugerageza uhereye muri jardin yawe ntoya, uhereye muri parcelle yawe urimwo ntoya, uhereye mu rupangu rwawe. Ivu muri Afurika ni ivu ryinshi cane, riruzuye. Nawe ugenda ukariyora ahantu imvura yarisutse, warizana ukayishira muri pot muhira, ukayishira mu ahantu mu ntuze, hama ugateramwo utuntu dushobora kugufasha gufasha amagara yawe akagenda neza. Rero ugasanga ugeze mu buzima busanzwe ugasanga biranse, ugasanga biranse ko ubandanya. Tangura rero, tangura wige ingene ushobora kubaho neza. Eje mu mvugo yiwanje, ni kuvuga ngo abantu bose bakora ibintu bakagira réussite, abantu bose barize. Umuntu wese ashobora kuba akora ikintu akagira réussite, kigafasha abandi, kigafasha ikibano, kigafasha nyene abantu. Dufate nk'uburimyi: umuntu arima neza, hama akaronka umwimbu mwiza, akarima ibintu nk'ibiraya canke ibigori, akaronka amatoni n'amatoni, akagaburira abantu. Hanyuma rero abantu bose abantu benshi bagashikirwa, na leta ikaronka amakori, uwo muntu aba yarize. Rero uwo muntu aba yarize. Abantu bose bari mu rwego rw'uwo muntu baba barize, kuko barakora ibintu bikaja mu ngiro, bikabateza imbere, bigateza imbere n'abandi, ndetse n'isi muri rusange. Rero hari abantu usanga nabo nyene abo bita ngo barize, abandi nabo baba barasomye, baba barasomye vyinshi. Nabo nyene turabubaha, kubera ntawe bibahora nabo nyene, kuko bashishikara kwiga, kuko umuntu wese ashobora kwiga, hama rero akagira réussite mu buzima bwiwe. Bashishikara kwiga, isi ishishikara kubigisha hamwe na vya bintu vyinshi basomye, ugasanga nabo nyene barateye imbere cane gose. Rero niba uri umushomeri, niba utabona ikintu wokora, tangurira muri ako kantu gatoya. Uwu mwaka uzo kubera umwaka w'imigisha wo gutangura ibintu mukagira réussite. Twagusaba kudukurikirana iminsi yose. Ntamvuze ngo bye bye.